300 po. Apo. Ito po kuya. Thank you po. Thank you po. Kamusta? Kanina ka ba? Ha? Bossing! Idol! Hello po! Nice to meet you! Napanood lang kita. Yes, thank you po, thank you! Asan sila? Andiyan po, patatating lang, yes. Nice to meet you po! Boss Kev! Hello po. Idol. Idol. Hello po. Oh, Nice to meet you. Nice to meet you. Bossy. What up, what up, what up? Yeah. Saan ka ba nakatira ngayon? Ano? QC. QC ka na? Tagal ko hindi nakakauwi sa Laguna. Uwi ka kasi, kaya wala bike mo eh. Buti nga nakuha mo yan eh, no? Yes. Yun, nagkala ko Nice to meet you, kuya. Tumatanan din yan sa versus Cook. Idol Casey! What up, tol? Nice to meet you again, mga idol ko. Sana umulan, man. Si Boss Cham. Ipagpag mo maigi. Sa 28 pa. Nahanap nga kita eh. Putang alis ka ako. Oh, prutas ka kuya. Hindi ka dito, akit ka muna. Nagmamadali ka ba? Oo, wala nang oras. Hanggang 6 na kami. Oh, magbaon ka na lang dun. Kuha ka. Inis na. Gutol eh. Apple. Magdala ka ding Hindi na, ito na apple. lang. Madaling kainin. Okay, sige kuya. Seedless naman yan. Thank you. Galingan mo kuya. Galingan mo. Congrats na kagad. Congrats na kagad. Ihi ako. Ano, punta ka doon? Hindi ako kilala nun eh. Hindi ka nga lang doon. Hindi man ako. Hindi ka nga noon. Idol, bigyan kita. Itong gusto ko. Meron ka na idol ka. Sino doon? Swap. Oops, swap, swap! Swap! Hey! OG cute! Oh, thank you. Thank you! Thank you! Okay. Thank you. Thank you! Bigay lang! Walang nakahanto, mga problema to. At ano na po, sukaw mo. Thank you. Oh, pit lang tol, yung ano, sticker na... Uy! Joke lang, bye-bye. Thank you. Si Idol Jimlo. Dumating na si Idol Jimlo. Good times. Yes, napakadami atong dala ni Idol Jimlo ko. Yes, sir. Nice. Sayang naman yung mga bisita Japan. Bigyan ko ng sticker. Sabi mo kay Lester, kilala si Lester. Yes, thank you po, thank you. Hey, sa kayo dyan! Dito kayo kasi! Dito kayo! Sige pa! Lahat ng bike! Kumbaga hindi natin siya best bar speed. Bibigyan kayo ng time of bar speed. Hindi. Yung best bar speed natin, titingnan natin sa run. Okay, saan na yun? Meron tayong manual lord. Destroy BMX nga eh. Labas namin. What's up? Yeah! Yes, sir! Wow! Ganda ng langit!
Thank you, thank you. Yeah. Tol, meron ka na. Ay, oy. Go. Oo, Gagatok lang. Ito, idol. Idol ka. Yes. Yeah, OG cute. Idol ko, bigyan kita ng sticker ko. Yes, thank you po. Idol, bigyan kita ng sticker ko. Idol. Thank you, thank you, thank you. Thank you. Ano pangalan mo, Tol? Francis. Nice to meet you, Tol. Yes. Oh, nabigyan ka na sila kanina. Thank you, man. Support OG Cute. Thank you. Ha? Napag-run ka na? Oo, kanina pa. Ano pangalan mo, Tol? Jack Daniel po. Nice to meet you. Nabigyan na pala kita eh. Dami mo na sticker sa bahay mo. Isa pa lang. Ano pangalan mo, Tol? Andre Diab. Andre. Ikaw, Tol? Nice to meet you. Thank you. Salamat. Thank you, thank you. Ano pangalan mo? Jansel. Ha? Jansel. Jansel? Ayun o, nakarin. Pupunta. Thank you, Kuya Odi. Say. Thank you. Ayun o, pupunta na. Ano pangalan mo, kuya? Lance po. Lance. Nice to meet you. Yan pa yung dala. Ha? Bibigyan ko lisa. Ano pangalan mo? Axel po. Axel. Nice to meet you. Thank you. Harap, idol ko! Idol. Ano pangalan mo? Ano pangalan mo? Yuriko. Nakapalo ako sa'yo, tsaka card. Thank you. Vincent. Ano pangalan mo, kuya? Sian. Sian, ikaw? Yuriko. Ano? Yuriko. Yuriko. Laylay po. Nice to meet you sa inyo. Thank you. Thank you, thank you. Shoutout po sa nanay ko dyan. Yeah. Shoutout po sa nanay ko dyan. Yes, Shoutout sir. sa kuya ko. Ano pangalan mo? Justin. Justin. Tatlo. Nice to meet you. Pahingi ako. Ano pangalan mo? Marlon niya. Ikaw? Markia. Ano pangalan mo, kuya? Axel po. Axel. Nice to meet you. Thank you. Ano pangalan mo? Jitan. Ha? Jitan. Shoutout sa magulang ko. Pinapayagan na mag-skate. Yeah! Follow mo na doon. Ronald yan, yun nyo. Thank you. Follow. Solid followers. Followers mo. O yan, tatlo. Apat. Thank you. Silvian. Thank you. para ma-men- Star. Mention mo ha, mention mo doon. Salamat. Let's go! Magic Smart! Magic Smart! Magic Smart! Ha! Manis! Bang! Ano pangalan niyo? Ano pangalan mo, kuya? Jen. Okay, sa. Picture, picture. Sige sa'yo. Ikaw. Picture. Sige, kuya. Ano pangalan mo, kuya? Ano po, JR? JR. Pre, sticker mo ha. Salamat. Thank you, thank you. Thank you. Salamat yan, salamat. Ingat. Tara, tara. Sticker, ako na. Lagi Kuha po kayong isa. Idol. Yes. Thank you, thank you. Thank you. Thank you.
Kasama din sila. Thank you. Night! Contact mo ba? Meet! Congrats, Meet! Contact mo ba? Nice! Congrats, my idol. Idol, thank you so much. Salamat sa Yeah. susunod pa ulit. Thank you. Taon-taon sila pupunta dito. Kaya.